tapasada marohata martamiang mahita. Damini di batana sumurung sia saluhu naroha, imana mga ramoti ati-ati roho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabigi mahatani di bata, turpu jamita di bagasan mingguta sadarion, imana tersurat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom, bidutulu mamuka sian ayat sada, rodi ayat ualu, somonomma didok, tapai hutihu madi bagasan rohata. Asa dia mahasurungan di Jahudi, tuaha mahasea parsunatoni, sabdo gudang doi, parjulu hasahatan niaka padok ni debatado nasida. Aibehana mah, ia soporsia na diba, tumtar bahin nasida na soporsia ima, manigai haburjo ni debata si haposani, daumai, odo tahe, parsitom do ia debata, alai pargabus do nasa jolma, songon natar surati, asapi torho diaka padohanmu, jalamonan di panghumonmi. Alai behama dohonota, ia dipajongjong hageduhota hati gorani debata, dan hageduk madebata, molo dipalalu rimasna, sattabi di debata. Daumai, ai auti, songo dia mataruhum debata portidion, alai molam tibul hasitongan di debata, binahen di gabusu, pagadda hasangaponna, buasa uhumo dobeahu songo pardosa, datagonan mataula naroa, asarona dinggan, songo pandok nina deba mangarehehita, songo nido hatata, ninna, patut maatong honauhum akasi songone, ido sahat natai dehon hanguluan dohata. Salum horas madihita saluhuna. Mauliate madi dibatata pardengga basai. Alamar hiti ni rohana. Tarbahin pajupang dope hita di bagasan minggu tasadarion. Ima minggu misericordias domini. Namar lapatan say edehom madengga basa ni jamuba. Dinanaing pahusor-husor ni rohat tahata di debata. Kompartu tema ni minggu tasadarion ima. Hasatiaon di debata. Di obas diturpukon, masa doa suku-suku nang perdebatan tarimo tu ajaran Kristenon. Ima nama ngodolhon haluaon, nama rujahan tu haporseaon, dohot asini rohani debata. Maul doi tarjalo rohani ke Jehudi ngau bigisa lumobi akan nama ringanan di luar Rom hati hai. Ai di rohana sida holang marhite na mangulahon patik hajahudion do tagamon madua. Jala sobudo kecurigaan niak kajahudi hati hai alatot tu sardo tu akaluat na humaliang latar belakang ni Apostel Paulus sendiri. Namar haroroan sian halak Jahudi.
jala sahalak parisi do ibana. HP ibaru dirajumi nau bigesa ajaran hak Kristenon somonaka napi nararatna. Alami ima amang dohot taminan haanggi pinariwo. Di Tomus Apostel Paulus surat na tuhuria na adong di dua Rom. Martujuan may laho mangalehon pangajarion tuhuriay. Laos sekaligus laho mangalusi akaragam suku-sukun naro hati hai. Jala secara khusus maturpu jamita sadarion. Ima surat tuhuria Rom bidutun. Ayat sada rodi ayat ualu. Nama narimoti hasatiaon di debata. Adong dua bagian nanay sirenu konot tamarhite barita na ulion. Naparjolo parhaseang hasurungan nanilehon ni debata. Amanginang, adong do ulaning hasurungan muna sianaka dongan muna na asing, sulit kita mo jolo, takasih mo jolo. Hasurungan na minaksud, boy do ita auhon dalam berbagai hal, dalam berbagai aspek. Isarani jabatan, keadaan ekonomi, status sosial, status politik, status keagamaan, termasuk biakar ragam talenta dohot akka keterampilan na adong dihita. Totu sahali macelas dorohata, moluadong surung-surung ta. Tarlumubi mai hasurungan naung tinurpukon ni debata. Hasurungan na semata-mata anugrah manang silehon-lehon ni debata. Nasopola adong hubungan na tu usaha manang upaya ni jolma. So mani matarnajum hasurungan ni bangsa Yahudi. Binarona sida maparsualhon jala mangasahoni. Laho mangalo ajaran hak Kristenon na binuan ni si Paulus hati hai di dua Rom. Madok hasurungan doi dinasida sebagai Yahudi bangsa na pinili di debata. Alai malodo Apostel Paulus laho menanggapi jalan pikiran ni halak Yahudi. Nang dioloi ibana mabuan parsualon itu parbadaan. Dan dipartotakon ibana. Alai baliksa didapoton cara diparhatutu ibana do. Namar harsurungan do tutu halak Yahudi. Ai didok ibana do. Di ayat na parjulu naking gudang do gunani parsunatoni jala Yahudi matutu parjolo hasahatan niaka pandok ni debata marhiti patik nani lehon ni debata tunasida alai marhiti pandohani naing do sosohonon ni Apostel Paulus tu halak Yahudi hasurungan nasidai unang maholas semata-mata kebanggaan secara lahiriah na justru cenderung paroho gijang niroha manang kesombongan tunasida. Alai naing mahasurungani di parhaseang manang dihalasong. Jala marhite hasurungani naing totong hangoluhonon nasida haburjuon di debata. Hasurungon nasidai naing bahiron nasida lahu mamuji debata. Totong makakuluho pati di debata. Jadi halak nasatia tu cahuba. Dihamuna saluhuk na napinarhamaw ni Tuhan Yesus Kristus. Relevansi na manang siyaw honota. Marhiti barita na ulion ima. Hasurungat tapi dalam berbagai hal. Naing maunang tahagi jakon. Alay tahalason jala tahamolatehong maitu debata. Tapasangat maibana. Marhiti surung-surung na nilehon na tuhita. Dungi bagian na paduahon na nang sirinu konota. Nasitong do debata di saluhut akka dalam. Ternyata dakolan status hajahudioni na di parsualhon. Alay dohok do di pasukuton nasida manang dipertanyakan. Taringot tu kesempurnaan di debata. Diperhadapkan tu hadusaw ni colma. Bohado pengaruh ni hadusaw ni colma. Di paradopot Tuhan muliaon dohot habadion di debata. Airang gabi ramunan no debata hinorhon ni haramunon ni jolma narotu ibana. Amang dohot taminang kemungkinan besar suku-suku non berlatar belakang
Sial ha Kristenon hati hai mangajarhon nabui no dohot akas sileban manang parbegu majalo haluaw na siya debata asal maolo porsea nasida. Ha Kristenon hati hai benar-benar mangotang saluhut jolma di luar ni Jahudi laho majalo silua dohot haluaw na siya debata. Nah pada satu sisi kontradiksi doi itu pemahaman di halak Yahudi. Ay menurut pandangan nasida, ya bangso sileban terrajun doi bangso naramun jala mardosa. Alami ima di ayat napa tuluhoni di dok, ay dehan nama, ia soporsia nadiba, tung tarbahin nasida na soporsia ima manigai haburjuon di debata si haposani. Ale dia lusi di ayat obat dahu mai odo tahe parsitong do ia debata alai pargabus do nasa jolma. Apostel Paulus naeng mangajarhon dan tuk hadosaun ni jolma mangurui habadiau ni debata dan tuk hatakangon ni jolma laho mangurui haburjuon ni debata alani ido molo manguhum pe debata dan alani moruni burjuna ma moruni holong ni rohana asa moloikon lalu rimasna tu bangso na sodaulat na soolomu bajalana soolomulak tu dalalomo ni rohani debata justru ido pajongjokon hati koran di debata aidang marguna na marsibaula jalan namar sandiwara somona ni dok di ayat itu dohot ayat ualui ay mololam timbul hasitongan di debata binahit di gabusu bagad dahasa ngapon na buasa uhu modopeahu somo pardosa data gonam mataulan arwa asarona dinggan somo padok ni nadiba mangarehe hita somo nido hatat taninna patut maato honauhum akasi somo ni aman doho taminam tasudar ay tungluhudo patar jala adar di jolo di Jawa. Alani i tahaburjuho mamamuji asini roha doho di gambasa di debata. Mingguta sadariom marguar misericordias domini. Sai edeho maaka asini roha di debata. Ido na paroho gogo doho tlas ni roha di hita. Tarlumobi diaka partikian na parpudion. Dinagodang akka hamaolon biar dohot lomos ni rohata. Alai dia rahon do hita marhite mingguta sadarion di minggu misericordias dominion namar lapatan saitai deho maas ni rohani jauh ditugihon do hita asa pare deuni tabahen laho mangadopi akka hamaolon doho tantanan namasa di bagasan pardalanan ni nguluta mangedehon haburjuon di debata mangedehon asini rohani jauh somo surak-surak di bangsa Israel natuk mabahi magargar parit di hutan Jericho na tugwi alamar hagugos itu tudo bangucio tu debata alani in tahamuluhum mai saya totong mata idehon asi di rohani Jehovah di bagai separdalan ni muluta asa martua jala madua hita amen taidehon pasu-pasu hatami.